Asi sex po bostu ke lake risomar lapen okarjang tum hankali. Sex ke apiso ke dotang apenan ke dotang tum phansi sex ke authority docok. Hai kardom pinya tum pen lam tham pon kang tunga bang ke lahelo ilitum Christian ahem tu natum mate Christ song atum nomalom ilitum arzulong kumane pinan kumane pisu pengkar rabzi kumane pisu kumane pinan pengkar rabzi lasi lapinan so kacien kacitulong lapuson kusosi people si plangaran means lapuson ahomoy sanang lero ko people kecing si nomor si itu nang namlo lipute like sexual satisfaction kawe pot pusi nilipudamji seta pachor paru bolong mate meru chalong people si sex bostu nang plangder lo apen biblically hasropen langdam lo lipudang te meru chalong mate pachor paru bolong sex bostu sexual bostu koi posi Arnam ke jaw sexual bostu posi Arnam kapedo iltum biblically langnam sina asi mane bang munti ta hai class solam than thabaret pus taminili than the posi prang than the tilata nolam iltum arjulong pek jumput bang solam asi pini sonpho pachor paru bolong meru cholong sonpho Arnam aning kehang nap mi puthak ekdum langnam sina mate Arnam tiket handa malam langnam sina Mathew ning bipong ning so in corner keklem mangke nang to me ke char pen anta me labang pipen baisa klem tanglu pusi hada ke ketok dok lasi sex po bostu ke lake risomar lapen okarjang tum hankali sex ke apiso ke dotang apenan ke dotang tum phansi sex ke authority docok lapen apiso ke dotang lapen apenan ke dotang tum ta nangli pinan penan chotangji nangli piso penan chotangji lasi sonpho ilitum langnam sida nomor si keceng si ilitum keceng ang ning pi si ang ning so in corner cap pen he ilitum pangbarnam pulu petang te meru chalong ate pachor paru bolong sex abostu Arnam kipidun ke lake isi ke mipik lape mena antung sex ke lake Kaheno baisa nangli piso pen banangli pinan pen kalidet anu ka prek pen pulutang te lake baisal seta pachor paru bolong isi anong eson isi gift sason kipidun ke sex an kopi pot Mathew ang ning pi sorry Genesis ang ning pi isi ang ning so in corner keblong ilitum langdam lo liput heglong halada ke chanri chanjainon lapen latum chanri chanjainon pu phansi Arnam ke sex bostu ke pachor paru bolong mere chalo pidon lasi hastro langam sinang lapen latum aphan Arnam hirjume pisi pulo chanri chanjainon lapen nang su Pirthe athak pleng setra latum aphan pangrinon lapen talo alang ok puthak lapen kangjar awo atum puthak lapen Pirthe athak kijui jam kereng et api hai aputhak cipahem punon si pachor paru bolong pinan solong Arnam sex bostu ki pidun ke lake baisa klem iri anu kapreka pinsupen anu kapreka dusupen baisa ke klem nam irab jipan kali te bontame pinan so to rapet pen kichan ke jar eji fansi Arnam ke meru cholong mate pachor paru bolong I hear to me nang pidun lo lake nomor silo nomor hini bang ilitum nang kusina kasi nomor hini bang ke lehalo areng loktum pula pleasure ti lasi nang kien vek apiso pen nang kedu vek apinan pensi nang ning ceparong nangji lapen nang ning cepang sananji sidak
sarlam theng ning pi pho ang ning so khruner kep krisher kep nili pur hidam lang lasi nang piso pen nang ning chiparing me non lapen nang ke en au so pi pen le nang ning chiparong non nang ke en au so pi pen le nang ning chiparong non pasbo hala anu ka prek au so pi pen kali hala anu ka prek au so pu pen kali nang ke en vek adama sar nang keklem vek au so pi pen le nang ning chiparong non pasipo sini liga ching hon kortele penang jertum itum inning chiparong nang ji means pachor paru bolong arnam herjume nang pidun sex herjume nang pidun ke lahen lo lape nomor ke thom lamam sinang nomor ke thom ke lahen lo protection pachor paru bolong protection kopilo protection ke dak isia Corinth ang pi troksi ang nang so hinilong lamam sinang bonta baisa akam do u apotsi abang putinta pisu penang lepen abang putin ardo suta pinan patuna kunat penal protection by saben nangli anu ka prek ardo so pang ke lok lok penang by sa keklem kedeji anu ka prek apin so pen ke lok lok pen anu ka prek apin so pan ke lok lok pen nangli by sa keklem kedeji protection aphansi pisu penang pinan patunam asi marriage long isi herjume ke halo halai hoi eningi kruang kamat hadam abeder jiap ansi marriage long ke munitum cepat chorlo cepat rubu hasrupen polgi puda malampen itu nanti dam putih asi sex ke isi protection apa asi nangatum ning cibita lepeda ke thonang thusda sinang apiso abang apinan pen kilong nang ji an apinan abang apinan bang pinang ji lapen lasuna taksi apiso bangta apinan apan pinang ji sida kemene bang mathadam tahai piri nang ji an pinang po kecu nang ji son an pinang po lapen ai kapre theke nang ji an tame pinang po seta labang so paragraph pen neli ang tu phan ki puji bang gale piso ke en pinan ki dolam sedak pul ke todam posi dake jata kali sexual pansi kuda apina na bangta apiso phan nang kinanji an pleasure ke nangli pinanji lapen aru sutala song taksi apina na phan pithenanji astonong si pithek thek lipudang de non ahamesa itum theklong ko manelong ka dun po manelong maneral supen kadapo asi pachor parabolong ison sexual aputhak pol ke pudam alam theta lehanlo asi protection upisi protection ang penili ang to manghalo bai sa ning ki kru angai hui pen kaveda je phan si piso ke pinando sexual phan ke protection hello adun tu ke intimacy di intimacy pute deep relationship ke kopila Pirthe pilam pula puji ho kapre akhidat kapre alam ki alam lun pen kache thani nge chapang samdam la kali intimacy di blood relationship we pick kachirab dam di aklong ben kachirab dam het kela ke pinanso di intimacy ki thegi phan Bible pen langdan lo petang de kachi en de keceng ding pipli langan tu sina ada adam lepen ifa putaksi pudam non adam la apisi if pen ci en lo lapen bang pi usu cepat helo lapen ken aphan amang pathelo pu adam apike ikaphan nc Lama if us bang pi uso cepat helo means intimacy di pinan song bong pachor parong intimacy kido thegji intimacy kido pemeji apan si isi ke pachor parong sex bostu arnam pila lapen kijusia bang lam thusina kijusia bang ke comfort asi
David alam the hini somewhere anding pi krehini anding so kara prilang namsi ansi apiso bet seba aphan David aning pang samlo bang pi pen irab rablo lapen bang pi inut sopo amahang pathek pilo la aphan David ke Solomon pusi amen irlo oso aphan hempu inghon pilo ansi apiso bet seba pen David aning beseba apha aning pang samlo comfort pinanso angbong sex ki pidun ke isi ke comfort je phan aning ke pang sam je phan asim pen 1 Corinth chapter 7 verse 3 long purhon je apinan mangta kido an sexual ke halan ka prega arlo sophan kali apiso phansi pipimeni apiso bangta halan ka prega pinso phan kali apina na phansi pipimeni tak David ta pachor por bolong alangli kailom pen tu mang to David apiso bet seba pen irab rapsi aning pang samlo tam ke la som pho di sex alam the hastropen ilitum longdam lo asime penili kecheng ningje lo sex ke risomar okarjang tum hankali sex ke piso ke entang penan kidatang tumaphan lapen piso ke entang penan kidatang tumaphan atumta nangli piso pan abere penle sex keklem na nangli nangli pinan pen abere penle sex keklem na nangli lakali Arnam nang panang ke tikpi nangli ka nang pa Arnam nang pa chorvek monduli rong rup samkur Arnam me horjumena hang pidun vek abang pi bang tu bensi nangli labang sobos tu ke untuk intimacy comfort pleasure lapen do anda noni ligi thamnam di on pho sex ke lake alang lipen babang pipen bang popen dek nang sining cibi tu nangli pisu pena bahire komane phaning pang samrong komane phaning parong rong komane phan koson lo komane pen irab rong lake baisa ipen baisa claim ri pusi iltum Christian tu phan ke hukum ke balong tame hipik iltum phan ke thamdo sining cibi lo nang lapen labang solam ke nangatum negative mathari nangatum positive mathara nangatum ning cibi non labang solam iltum hem tu nalo piluma kaching thurdam akimedam doji kopi pot labang so video langle prang ke pinan so sex sahin di satisfaction anata avidat penajok ningkang samaweda ta hemeni tebon te benang tum la monthino la monthira nangatum chinghono David la pen ka prek alam the idum langdam te monthidam te dovik lang dopik lang seta arji ding repaji posi ile anthan si nang tum phan nang tum pen pini ani si phan ke pijut po asi ton kopo asi ni long kai ke porte me la son mohor pen kelang nang chka dun pod nang tum phan kiro piglo Arnam lai hojme nang tum pina anu se labang so mohor matlab bang so alam the ko thak nang tum pijir podon rapta di kachini kenang sot posi alam tum phan share ikha la pen ning nang pren ni phanang le comments pen jok ne phan ning nang pe ton tha la pen chok te cholang kulodang te chok cholang pastor pura ang le comments ong khanono eli tachi pe keng pon po anu balang te ilutum Kristo anat ke cry ke pon barapo Arnam herjumi ang tum long perena amen pardon